Balımızı az önce çaydanlıktan, bitki çayının olduğu yerden ezelim, sıvısını akıtalım dedik. Ancak orada baktık çok zaman alıyor. Bizim o kadar zamanımız yok. Eski usul elimizde ezmeye başladık. Şu an zaten ezerken daha net bir şekilde balın görünüyor polenleri. Biraz da dolapta kaldığı için sertleşmiş. Biz şu anda balımızı süzekten geçiriyoruz. Karakovan balı.